Colegio Jean Piaget, Primaria. Hola, ¿cómo están? Gusto saludarlos. Soy tu profesor de artes plásticas de dibujo y espero que te encuentres súper bien. En verdad quiero agradecer por todos los trabajos que me han estado mandando. Gracias, porque ya estamos próximos a evaluación y para las personitas que todavía deben alguna actividad, pues bueno, pues tienes la oportunidad pues para que se manden todos esos trabajos pendientes y por favorcito, solicito de que le pongan nombre completo, el grado y el número de actividad para que no haya problemas a la hora del registro de las actividades. Y bien, pues vamos a seguir con este proceso de la imitación. Te voy a dejar al final del video la imagen que toca, que en este caso va a ser de un bosque. Entonces ese bosque, pues tú lo vas a imitar, lo vas a trazar con tu lápiz, entonces a tu hojita. Ajá, si tienes algún problemita, pues lo puedes borrar y lo puedes volver a hacer, no hay ningún problema. Y posteriormente, pues le pones el color a como tú quieras. Ajá, entonces observa la imagen, ponle el color que a ti tanto te gusta y posteriormente que lo acabes, pues lo mandas al correo sugerido. Ajá. Entonces, les encargo por favorcito, si tienen trabajos pendientes, mándenlos, pero es bien importante que pongan el número de actividad que están entregando, pues para que no haya problema de registro. Entonces, pues manos a la obra, porque yo sé que te va a quedar padrísimo este trabajo y pues lo espero con ansias. Entonces, pues manos a la obra a seguir con ese trabajo, que ya sabes que se encuentra al final del video. Y nos vemos para la próxima. Síguete cuidando.